Bim bim karabin, bom bom karabom, bem bem karabem, setu amañ tachenn ar sikuler. Skubidi, torchidi, chubidi, atav vo glav en ti. Ti ma mamm, ti ma zad, ha d'an ti ivez ma zud vat. Me zo vont da kontañ deoc'h ur boched traoù ha n'eo ket gaou. Pe marteze ur ger pe daou. Selaouit hag e klevoc'h kontadenn al labous aour. Ur wech e oa, met ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra. Pa oa c'hoazh den d'ar yer, istor un tad a oa klañv-tre. Tri mab a oa gantañ, met un devezh ispisial e oa erru. Hag ur vamm-gozh oa o stokañ ouzh dor an ti. Ya? Oh, kel a ran da vont tamm soubenn ha chom da kousket noz-mañ. N'am eus ket ti evit kousket. Ya, etre. Klañv-tre out. Ya. Al labous aour a c'hell pareiñ ac'hanout. Petra eo al labous aour-mañ? Oh, pa e gan e vo 18 bloaz nebeutoc'h. Hag evit yar vel un aerouant. Mais pelec'h e vez kavet? Porzh ur c'hastell digas d'hon mab e Kaborneg. Trugarez. Ha an hanternoz. Trugarez evit ar soubenn hag evit an noz. Pare mat. Kenavo, chañs vat dit. Mab, deus amañ. Ket da gerc'hat al labous aour evit pareañ ac'hanon. Ya, E pouezañ boued, aour hag ur marc'h. Kenavo, chañs vat dit. Petra eo bremañ? Un ostaleri. Bon, e vo eta ur goulenn. Hag e chom e-pad tout an deiz da evañ, da zañsal, da c'hoari kartoù. Met an devezh a tremene, ha diouzh sizhun goude ne oa ket c'hoazh distroet. Mamm! Ya, tadig? Da breur n'eo ket c'hoazh distroet. Ah. Ket da gerak a labous aour evit pareañ. Ba ya, evel ma deus c'hoant. Poezon. Boued. Aour. Irma. Trugarez, kenavo. Chañs vat dit, kenavo. Ya, ya. Mais petra emañ an Orwell? Ma breur, en ostaleri. Oh, bah, emañ aet gantañ. Hag an daou o dañsal, c'hoari billard, ha plijus-tre e oa. An devezh a tremene c'hoazh hag div sizhun goude ne oant ket distroet er gêr. Ez eo da gerc'hat al labous aour Ouf, da me, tadig! Met te 'vez enta o klañv-ket hag tre vihan ne c'hellez ket ober ar bennak. Ba e c'hellan klask? Ma deus un tamm bara serr hag div lur. Trugarez, tadig! Kenavo. A-benn ar wech all! Chañs vat dit. Ar veaj e oa hir. Hag e klevas un Ba, petra zo gant 'ta? Ma gwaz a zo marv ha 'm eus ket trawalc'h arc'hant evit ober warnañ. Oh, daou lur 'm eus e c'hellan ro deoc'h. Trugarez, gentil-tre out. Kenavo, 'benn ar wech all. Kenavo. Tik, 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 tik. Hag ar veaj e oa hir hag e santas un dra. Piv out-te? Ba pa Ruz. Hag e komz rez. Ba ya, seta. Pelec'h emañ o vont? Ez an da gerc'hat al labous aour. Klañv-tre eo ma zad. Selaou. Emañ ur c'hastell d'ar 18 kilometr. E vo div boued. Unan bras gant perlezennoù ha tout, hag unan poultrennet divalat. Ul labous brav a oa o kanañ. Yann n'en doa james gwelet an dra-se. Traerez e-barzh ma rastell ken brav. Edon da gerc'hat al labous aour. Perak 'plij ket dit? E vo c'hoazh. Etre div loen. Hemañ a zo brav gant perlezennoù goav. Hag hemañ a zo poultrennet, n'eo ket brav tamm ebet. Dit da choaz. Petra 'gemerfec'h? Petra 'lavarit diwar an deuil dija? Dibabet 'm eus an hini ran. Ha tout an dud e-barzh ar sal a oa o sell ouzh Yann. Hag o huchal ar wiverelezh huchal. Ar saler! Ar saler! Ar saler! Ne vo ket ar boued hag ar labous a-raok ma zeu ar gazeg amañ. Kuit, ya! Pelec'h emañ? Dibabet 'm eus an hini vrav. Ne vo lâret dit kemer an hini n'eo ket brav. Oh. Lâret en deus ret e oa mont da gerc'hat ar gazeg. Ha ya, gwir eo ar gazeg. Emañ ur c'hastell da bemp kilometr e vo div kavestr, unan brav gant perlezennoù aour ha tout, hag unan poultrennek Met ret eo choaz an hini n'eo ket brav. Peus an hini eo brav. Kenavo. Tik, tik, tik. Hag erruet er c'hastell, ur marc'h brav, gazeg brav a oa, hag a hudal a rae. Brav e oa. Traerez e oa brav. Edon da gerc'hat ar gazeg. Eo amprestidi. Ret e vo choaz etre div gabestr. Hemañ a zo brav e perlezennoù aour. Hemañ a zo poultrennek, n'eo ket bras. Ret da choaz. Petra 'no lâret a vo an boued Dibabet 'm eus an hini brav. Ha tout an dud e-barzh ar sal a oa o sell ouzh Yann hag o huchal. Ar saler! Ar saler! Ar saler! Ne vo ket ar gazeg a-raok ma zeu ar priñsez amañ. Peogwir. Pelec'h emañ? Dibabet 'm eus an hini brav. Oh, ne vo lâret dit kemer an hini n'eo ket brav. Te ne selaou netra, hein. Lâret en deus ret e oa mont da gerc'hat ar priñsez. Emañ ul laeron hag an laeron a gousk ur wech e-barzh ar bloavezh. Ha chañs 'peus peogwir erru eo da gousk. Bon, ret e vo treuziñ ar stêr ha mont da gerc'hat ar priñsez. Komprenet 'peus? Ya. Deus war ma gein. Deus ganin. Ket eus an aerouant. Ul lagad. Met yo, yo, ar chañs eo. Ket, ket, re dañjerus eo. Met yo, aerouant. Deus ganin, deus ganin. Ha setu mat-tre. Ret e vo mont da gerc'hat ar gazeg bremañ. Ya. Tik, tik, tik. Oh, Elisabeth, pegen brav eo ar priñsez. Paotrig. D'abord ra unan gant ar c'hazeg hag o lammat a-us mogerioù ar c'hastell. Mat-tre, ret e vo mont da gerc'hat ar labous aour bremañ. Ya. Oh, ez ar gazeg, Labous aour. pegen brav eo ar gazeg. Kenavo! Hag ur lammat a-us mogerioù ar c'hastell. N'eus un dra diwezhañ da lâret. oa skuizh-tre. Oh, ma breur, mais... Perak emaint amañ? N'eus dispenset tout arc'hant an ostaleri. Ez a da Naoned evit bezañ krouget. Mais penaos e c'hallan tapout anezho? O rampouez al dourer en aour. Mais penaos vo kavet tout an aour-se? Gouzout a ran penaos. Sell, ha bet digoustet ma blev aour ha koant. Setu. Mont a ra. Oh, ma breur, ha deomp da gousket. Ya, skuizh-tre. Met an div vreur ne oa ket jentil-jentil. Ya, e vo lakaet anezhañ e-barzh ar puñs. Hag er paourkaezh Yann lakaet e foñs ar puñs. Ar gazeg, ar priñsez e oa o lavar. Gant labous aour ne gane ket, hag ar gazeg ne oa ket mui o frigañ. Met perak n'on ket pareet? Hag an amzer-se e foñs ar puñs. Penaos e deus amañ? Kemer ma last, kemer ma last! Matre a re. Deus ganin er gêr? Ket. Perak? Josez, va vamm-gozh vo lavar. An den marv, me eo an den marv. Hag ar gazeg eo o frigal, ar labous aour o kanañ. Hag ar priñsez n'oa ket mui en avel. Paredon! Mais perak? Marse ar priñsez he deus un dra da lavar. Ya, goulenn 'm eus d'ober. Penaos e oa an aerlañs? Ba bras a Forzh petra. Ha petra o deus sujet tud ar c'hastell? Ba... C'hoazh forzh petra. Hag penaos e oa penaos e oa an enfin, ar roue er c'hastell? Ba brav. C'hoazh forzh petra. Lakaet o deus ac'hanon e font ar puñs. Ket. Ket an dra-se? Ket. Brec'h, tomm eo ar forn. Hag ar paourkaezh div vreur lakaet er forn. Un arvest bras zo bet gant gwini, vin, amann ha tout. Hag ni omp bet er gegin. Ur gwastell bras oa. Gant chantilly, martini, chokolad. Ha ni hon eus kemeret nemet ur bizig. Mat oa. Met ar keginer zo e tradranoù hag en deus roet ur pennad d'o Ha setu penaos on erruet amañ e kan ar Pondi.